Dipandu bersama DJ Haim Saputra. Bersama Ulia Musik Spesial tentunya. Juga jangan lupa kunjungi channel YouTube-nya Riri Yuliana. Silakan diblokir ya. Selesai dan menggenggam sayang, sarupo gunung jolauta nasib adia yulai sana malah tiba di denai. Nan orang tua sayang membatih gitu untuk bahasamu onde dan buka mata tarang-tarang dan sariang-sariang pandangan rupo iyo bana kita indah sabilan. Saat dia bakar arah jalan kita nan indah sabila tagak kita indah samong tinggi usah turuikan karehnya hati denai hanyo manggang gambaro adia bakawan ame suaso usa adia bakare juo turui ikan lakan dak rang tuo nan kita indah mungkin bahasamu biarlah den bau cinta nan malangko. Bersama Ulia Musik kembali. Masih spesial kami bingkiskan kembali. Spesial untuk tamu undangan yang baru hadir, juga selamat menikmati hidangan yang telah tersedia. Kita tuh bahasamu onde dan buka mata tarang-tarang dan sariang-sariang pandangan rupo iyo bana kita indah sabilan. Saat dia bakar arang jalan kita nan indah sabilan tagak kita indah sama tinggi
adia bakawan ame suaso usaha dia bakare juo duru ikan lah kandak rantuo cari laki nan ado oto biarlah den bau cinto nan malangko oh denai hanyo manggang gambaro adia bakawan ame suaso usaha dia bakare juo duru ikan lah kandak rantuo dan kita indah mungkin bahasanya biarlah dembao cinto nan malangko Saat terbang berlalu kembali.